Mu Jumal, sinu peale loodan ma. Jehova, anna mulle teada oma teed, õpeta mulle oma teeradasid, saada mind käima oma tões ja õpeta mind, sest sina oled mu õnnistuse Jumal, sind ma ootan kõige päeva. Aamen. See on 365 päeva 5 tunni 48 minuti ja 46 sekundiga. Kaas on appi. Ja katsed tõestavad, et appi toetab põlemist.